أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله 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 يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وعلومكم وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. Berkata Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad di dalam kitab beliau Risalatul Muawanah. Mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita mendapatkan keberkahan daripada ilmu beliau dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Radhiyallahu ta'ala anhu wa ankum ila an qala wa'lam, dan ketahuilah annal udhra as-sadiqa, bahwasanya uzur yang sebenarnya itu ghayatuhu, pada puncaknya adalah isqatul haraj, yaitu menggugurkan daripada dosa. Artinya mun bujur-bujur orang itu uzur kadakawa melaksanakan daripada solat berjamaah ataupun solat Jumat, puncak dari uzur tersebut hanya sekedar isqatul haraj, menghilangkan daripada dosa. Wa amma thawabu, adapun nilai pahala dari berjamaah dan solat Jumat itu, fala yahsulu, tidaklah dia dapatkan illa bil fi'il, melainkan adalah dengan inya melaksanakan daripada solat berjamaah ataupun daripada solat Jumat tersebut. Naam, qad yahsulu thawabu liman ta'adzara alaihi al-huduru min kulli wajhin. Akan tetapi terkadang, kata beliau, yahsulut thawab, mendapatkan pahala bagi orang yang ta'adzara alaihi, mempunyai sebuah uzur, yang mana uzur tersebut yaitu menghalanginya daripada hadir salat berjamaah atau Jumat tersebut, min kulli wajhin, dari setiap perkara. Kalladhi yakunu udhruhul ishalal mutawatira, sebagaimana contoh adalah udhurnya itu al-ishalal mutawatira, diare. Umpama orangnya mencret yang terus-terusan, kada baampihan, hatinya hendak aja hadir, akan tetapi inya udhurnya kada kawa duduk lawas. Amun duduk lawas bisa mengakibatkan daripada al-ishalal mutawatira, yaitu bahwa orang tersebut mencret yang terus menerus, atau wal habsa udwanan wa nahwa dzalika, atau orang itu ditahan karena sebuah permusuhan atau yang lainnya. Aw la yata'adzaru alaihi al-hudur walakin yalhaquhu bisababihi limuslimin ghairihi masyaqqatun syadidah, atau orangnya itu kadada uzur untuk menghadiri solat berjamaah atau solat Jumat,
akan tetapi yalhaquhu yang menjadikan inya kada kawa hadir dengan sebabnya itu karena seorang muslim yang lainnya mendapatkan kesulitan yang sangat bersangatan. Contohnya apa? Kalladzi yakunu udhruhu tamridad da'i wa nahwih. Seperti orang yang adalah udhurnya itu tamridad da'i, yaitu menjaga orang nanggaring. Nanggaring ini kadada bisi keluarga. Nanggaring ini kadada bisi keluarga. Artinya orangnya sorongonon aja hidup. Atau yang selainnya. Amun ditinggalkan bisa berbahaya, maka kada jadi masalah. Dan itu pun inya dapat pahala. Fasahibu hadzal udhri walladhi qablahu. Dan orang yang mempunyai udhur seperti ini dan yang sebelumnya, in qarana udhruhum al-huznu wat tahassuru, jika disertai udhur mereka itu dengan kesedihan dan merasa rugi, ala tarkil hudur, karena meninggalkan hadirnya di dalam salat berjamaah dan Jumat, hasala lahumus thawab, maka inya pun mendapatkan daripada pahala tersebut. Artinya tergantung bagaimana hatinya ketika inya kada kawa menggawi apa yang harusnya inya gawi, maka tergantung kesedihan dan kerugian yang inya rasakan, maka dengan seperti itulah inya mendapatkan pahala dari apa yang harusnya dia lakukan. Karena orang mukmin itu beda-beda. Ada orang yang beriman kada kawa menggawi amal soleh, inya merasakan sesuatu yang sangat mendalam daripada kesedihan dan kerugian. Biasa hadir majlis, timbul kada kawa hadir majlis, ruginya luar biasa, inya merasa rugi. Nah, maka ketika inya merasa rugi dengan apa yang inya alami, maka pada saat itulah inya pun mendapatkan sebuah nilai pahala. Disinilah makna daripada firman Allah Subhanahu wa taala, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Orang-orang yang beriman yang beramal saleh, falahum ajrun ghairu mamnun, pahalanya kada terputus. Dan di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, idza safaral abdu, apabila seseorang hamba dalam keadaan bepergian atau inya garing, maka selama inya bepergian dan selama inya sakit, ditulis nilai pahala yang sama seperti inya kada bepergian dan inya ketika sehat daripada amal ibadah yang biasanya dirutinitaskannya. Umpama orangnya waktu sehat rajin hadir majlis, tanggaring kada kawa lagi hadir majlis, maka sedihnya pada saat itu hendak kancang hatinya hendak hadir majlis, cuma lantaran kondisi inya tadi tu garing, maka Allah tetap dengan maha rahman dan rahimnya, Allah tetap memberikan pahala bagi orang tersebut meskipun inya kada hadir. Sama seperti bepergian, jakanya inya kada bepergian, inya hadir. Jakanya inya kada tulak, inya hadir. Lantaran inya ada kesibukan yang kada kawa ditunda-tunda dan ditinggalkan, maka mengharuskan inya musafir dalam perjalanan. Padahal jakanya inya ada di kampung halamannya, inya pasti hadir. Maka meskipun inya bepergian, Allah tetap menulis pahala dari amal ibadah yang biasanya dirutinitaskannya sebelum inya bepergian. Nah itu lain orang nang asalnya kada garing dasar kada tahu-tahu lawan majelis, kada tahu-tahu lawan berjamaah, kada tahu-tahu lawan kegiatan ini itu lain sebagainya, tanggaring lalu mah aja jakanya aku sehat jaka ngaran jaka nih kada kawai jaka apa jaka sehat ini
Dari karenanya itulah illal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Nah, lalu disambung sidin, thumma innal mu'minal kamil, dan kemudian sesungguhnya orang yang mempunyai keimanan yang sempurna. Mudahan kita diberikan keimanan yang sempurna. Apa cirinya orang yang mempunyai keimanan yang sempurna? La yada'u syai'an, inya tidak akan pernah yada'u syai'an, meninggalkan sedikit jua pun mimma yuqarribuhu ilallahi ta'ala, daripada amalan yang mendekatkan inya kepada Allah. Kada mau tuh bang. Nah, jadi tergantung kadar keimanan kita. Ada juga orang garing dipaksa akan sidin, dosa jauh-jauh gin kita. Kayak almarhum guru pernah mengisi di sini. Tahulah kita sidin tuh garing. Udah tahu. Senyum sidin. Di hadapan jamaah senyum, seakan-akan kada garing nang para kelawan sidin maharitakan. Kan gitu. Mun kita sebagai hadirin sakit kepala gin, kada hadir. Sakit kepala aja. Sakit kepalanya bulanan, mun akhir bulan sakit kepala. Mun awal bulan rasa nyaman, sedikit hampul kepala, ujar. Mun akhir bulan lalu pina renyut, maka subalah aja. Belah kanan sini. Mun akhir bulan, amun habis bulannya jangan sebigian sakit kepala tak. Itu mun kita kada hadir, mun sidin hadir, seakan-akan kadada penyakit, seakan-akan kadada nang diharit leh sidin nang tahu maharitakan umma sidin kawannya. Nah, ini mereka itu bisa teguh, mereka itu bisa kuat bukan karena fisik tapi karena iman. Itulah yang terjadi di dalam peperangan Badar. Ketika kelompok pasukan muslimin melihat begitu banyaknya pasukan musyrikin, sampai ada yang mengatakan bagaimana kita menghadapi mereka sedangkan jumlah kita jauh lebih sedikit daripada mereka. Maka dijawab oleh Sayyidina Hamzah, "Naam, akan tetapi kita akan menjadi kuat dengan iman." Orang akan menjadi kuat dengan iman. Belum lagi guru-guru kita nang masya Allah mencontohakan toh istiqomah, nang mana kita mencari karomat ini, karomat nang bujur iya di istiqomah. Mungkin ulun kada nupang berkisah nang kayak inilah karena ada di sini nang lebih tahu. Cuman kada ada salahnya kita mengingat dahulu almarhum abah guru sekumpul tuh kayak Pak cuci darah seminggu berapa kali, hadir terus pengajian, bil makan obat dan lain sebagainya. Meninggalkankah? Ada. Nah, ini contoh nang kita hanya mengaji di kitab, sidin sudah mempraktekkan lawan kita. Kita kada tahu napa nang dirasakan sidin, napa nang disandang sidin, napa nang diaret sidin. Dengan itu sidin tetap turun sampai nang dalam kamar aja. Saking istiqomahnya sidin. Nah, kita nang kayak apa? Hon sidin toh mempraktekkan lawan kita nang kayak apa istiqomah. Nah, tergantung iman kau. Makanya summa innal mu'minal kamil, orang yang mempunyai keimanan yang sangat sempurna, la yada'u syai'an. Nah, ini sifat orang yang mempunyai iman sempurna, tidak akan pernah meninggalkan sedikit jua pun daripada amalan-amalan yang mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in kana lahu fi tarkihi alfu udhrin, meskipun mereka itu mempunyai 1000 uzur di dalam meninggalkan, padahal kawaja, padahal masuk dalam kategori uzur sudah, tapi bagi mereka tetap kada, bagi mereka tetap
dipaksakan, dipaksakan, dan dipaksakan. Yang menjadi mereka kuat adalah iman. Ini nah, kita hari ini hari pertama di 10 pertama bulan Dzulhijjah. Malam ini malam kedua kita. Rancak sudah kita mendengar sebelum memasuki 10 pertama bulan Dzulhijjah, ujar Nabi, kadada hari yang paling istimewa melebihi daripada hari-hari 10 pertama bulan Dzulhijjah. Tidak ada malam-malam yang lebih istimewa melebihi daripada malam-malam 10 pertama bulan Dzulhijjah. Yuk, nang kayak apa kita? Makanya malam tadi ulun jelaskan apa ujar Abu Darda. Abu Darda radhiyallahu taala anhu wa ardhah, beliau memberikan sebuah pesan kepada kita. Setelah kita mengetahui tentang 10 pertama bulan Dzulhijjah, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhil ayyam. Tidak ada hari-hari yang lebih istimewa untuk kita di sana beramal saleh melebihi daripada 10 pertama bulan Dzulhijjah. Apapun amal saleh. Hari ini kita alhamdulillah rawhah malam karena kita pulang kumpul di dalam bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peringati haul Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Hada amal saleh lebih dicintai Allah melebihi daripada hari-hari yang lainnya. Pokoknya 10 pertama bulan Dzulhijjah amal saleh mahbub indallah, sangat disukai oleh Allah. Sampai para sahabat bertanya, jihad, pahala jihad apakah tidak bisa menandingi nilai amal soleh yang dilakukan di 10 pertama bulan Dzulhijjah? Ujar Nabi, walal jihad, bahkan pahala jihad pun kada kawa. Jihad, bayangkan, munnya meninggal surga, munnya selamat dapat pahala dan dapat ghanimah. Bahkan pahala jihad tidak bisa menandingi 10 pertama bulan Dzulhijjah. Kecuali ada seseorang yang keluar dari rumahnya dengan membawa seluruh hartanya dan dirinya di dalam berjihad di jalan Allah, kemudian kada kembali lagi dengan salah satu dari keduanya. Inya pun gugur di medan perang, hartanya pun habis di jalan Allah. Baru itu kawan. Ujar Abu Darda memasani kita seberataan, alaikum bisawmi ayyamil ashr, lazimkanlah atas kalian untuk berpuasa sunnah di 10 pertama bulan Dzulhijjah. 9 hari aja puasanya, jangan ke 10-nya lah, karena hari 10 itu hari raya. Jadi 9 hari aja. Nang hari ini hendak puasa, alhamdulillah. Nang hari ini pernya hendak puasa, alhamdulillah. Kada kawa 9 hari, ambil 3 hari. Mulai apabila 7, 8, 9. Hari ke-7 hari tarwiyah, hari ke-8 Selasa depan, kemudian hari Rabunya hari Arafah. Ambil. Kada kawa 3 hari, sehari barang. Hari apa? Arafah. Kada kawa hari Arafah. Oke, apa lagi ya lah. Kada kawa mbahnya sunnah juga. Membukakan orang puasa sama aja kalau guru aja pahalanya. Ayo itu salah aja juga jangan apa. Baju ulun sudah kada puasa, membukakan orang puasa berang jadi baik. Mbah sama aja kalau aja pahalanya aja. Mbah nang penting amal soleh. Tapi ujar Abu Darda, alaikum bisawmi ayyamil ashr, lazimkan puasa di 10 pertama bulan Dzulhijjah. Karena orang-orang soleh yang mereka mengambil daripada ulama-ulama terdahulu, para salafus saleh, tabi'in, sahabat, sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada 10 hari dalam 3 bulan yang sangat dimuliakan oleh mereka. Ada 10 hari dalam 3 bulan yang sangat diagungkan oleh mereka. 1, 10 hari pertama di bulan Muharram.
Dua, 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Dan yang ketiga, yang kita berada di dalamnya 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Ada 10 hari dalam 3 bulan yang sangat dimuliakan oleh orang-orang terdahulu. Wa iktsarid du'a wal istighfar, perbanyak doa dan istighfar di bulan 10 pertama bulan Dzulhijjah. Ini orang ini tergantung keimanan aja lagi. Masih dintu aja kurus karing kau aja puasa. Tahan aja, nang maulah tahan bukan sahur, iman. Lama jam 8 pacah sudah. Nang kurus bilang mana berjalan aja bilang melayang sedih. Ibaratnya mun angin daras bengkut di tiang listrik sedih. Cuma tahan puasa, nang mau ulah tahan apa? Lain masalah sahur, iman. Mbah buktinya ada orang nang kawa puasa tanpa sahur, ada orang nang pacah padahal sahur sing banyakan. Iman. Nah. Kawa berdoa malam ini nak doa kita nak. Apalagi haratan asyraqal ya Nabi salam, penyakit berdoa. Apalagi pas nang kena ya Allah, lah minta. Mbah di dalam syair qutbu kullil aqtab fatihun lil abwab man atahu ma khab wa hudhi bil ghafran. Qutbu kullil aqtab, pujian kepada Syekh Seman. Kutubnya kutub, fatihun lil abwab, mampu membuka pintu-pintu, baik pintu rahmat, pintu ampunan, pintu keridhaan. Man atahu makhab, siapapun yang datang kepada Tuan Syekh Seman, siapapun yang datang kepada Allah melalui pintu Syekh Seman, makhab, kada harapan rugi, kada sia-sia, kada mungkin disia-siakan Allah subhanahu wa ta'ala. Paling minimal wa hudhi bil ghufran, dia akan mendapatkan keampunan. Mudahan bah pokoknya mun orang datang ke wadah orang wali kada sia-sia, kada bulik dengan tangan hampa tuh. Mereka itu rahmah. Bahkan sifat sidin minta Allah tabiatnya radhiyallahu an mempunyai sifat kasih sayang yang sangat luar biasa. Ada harapan pangrugi. Kalau pengbah datang dari orang wali tidak ada denang rugi. Secara zahirnya kita kadang membawa apa-apa, beda munnya pernah datang wadah orang sugih bari sidin duit ada bandanya, lawan orang wali kada sia-sia. Bawa anak hadir haul, bawa anak di hadapan orang soleh, kada harapan sia-sia anak kita tadi itu. Ada dapat sir dari sidin tadi itu. Nah. Itu tuh Masya Allah. Qutbu kullil aqtab fatihun lil abwab man atahu ma khab wa hudhi bil ghufran. Orang nang datang jaka kada rugi, apalagi orang nang meniru akhlak sidin. Itu Allah. Mudahan kita lah ya Allah ya. Ada kerasaan Dzulhijjah pulang kena Muharram pulang, ada kerasaan Muharram Safar Maulidan pulang, Mbah Maulidan Rabiul Awal Rabiul Jumat Rajab pulang, ada kerasaan Rajab Nisfu pulang, ada kerasaan puasaan pulang. Subhanallah, ini penghari-hari terus berputar hancap. Apalagi 10 hari pertama bulan Dzulhijjah setumat badar. Ada kerasaan guru aja 9 hari. Ikam nang kada puasa kada kerasaan. Nang puasa makam. Itu. Nah.
Iktsarid doa, perbanyak doa. Istighfar, perbanyak minta ampun. Wassadaqati fiha, perbanyak bersedekah di 10 pertama bulan Dzulhijjah. Nilainya dilipat gandakan oleh Allah. Kenapa Abu Darda memberikan pesan seperti itu? Dengarkan. Fa inni sami'tu Nabiyakum Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqul, karena saya pernah mendengar Nabi Muhammad bersabda, al-wail, sungguh celaka, binasa, sial. Siapa yang sial? Tapi kalau dalam Al-Qur'an coba lihat wail, kada ada yang bagusnya. Wailul lil mutaffifin, wailul likulli humazatin lumazah, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Wadin fi ga'ri jahannam, satu lembah di dasar neraka jahannam. Hadza wail. Siapa mereka yang celaka, sial? Liman hurima khaira ayyamil ashr, bagi orang yang diharamkan oleh Allah untuk mendapatkan kebaikan 10 pertama bulan Dzulhijjah. Barakat majlis mendengar kita telinga, tinggal taufik hidayah aja lagi. Tahu sudah ilmunya nah rencana hendak bulik tadi guru ajar tuntung majelis mendengar kayak ini betarusai kami sampai haul bagus saya ulun pengguru aja kayak apa puasa kayak itu bang kayak apa bebuka ada aja warung ada aja ulun ada yang membawa aja nah sudah bismillah buka sedikit menghidupkan antara maghrib dan isya dengan salawat zikir masya Allah. Bila lagi mahdang tahun dudi jangan. Amalan tuh jangan ditunda. Amun amalan ditunda kalau pina dahulu orang datang. Jangan. Al-wail liman hurima khaira ayyamil ashr. Masya Allah. Itu nang paling celaka, paling binasa orang yang diharamkan dari kebaikan 10 pertama bulan Dzulhijjah. Betamu aja padahal 10 pertama bulan Dzulhijjah. Cuma itu Bang. Lantaran kebodohan, lantaran terlalu cinta dengan dunia, lantaran lemahnya iman, dan lantaran daripada karena tulul amal, lalai dari kematian sehingga panjang angan-angan membuatnya malas dalam beribadah. Inilah 4 faktor yang menjadikan orang berat untuk melakukan ibadah. Yang pertama al-jahlu, yaitu kebodohan, dan yang kedua adalah hubbud dunia, terlalu cinta dengan dunia. Yang ketiga adalah yaitu dha'ful iman, lemahnya iman, dan yang keempat adalah tulul amal. Ada 4 perkara yang maulah kita tuh berat beribadah, pengoler malah cenderung kepada kemaksiatan. 4 perkara. Maka dari karenanya berdengar ada juga tatarang upih. Maka dari karenanya berkumpul lawan orang-orang ahli iman ada juga sedikit nah umpat mahospot saja. Paham kamu hotspot? Nang Tuhan ada paham mahospot tuh mengait. Nah, iya kan mengait kah bahasanya tuh mengait. Seorang ini kada belampu, ada orang nang dihigani nyarak lampu mengait ay. Munnya kenakan ini kan sudah kada bekauta, mahospot barang. Mahospot karena mahospot ini amun nang di hotspot nih kancang sinyalnya, tumpat juga kancang. Nah, paham ya kalau? Mbah mau kada hendak mengait nangaran bahigaan lawan orang nang tarang rumah 4 jua indawannya han indawan tuh bahasa Indonesia lah. Indawan mak bahasa napa jurang bubuhannya nang menyaksikan nih ada paham bang. Makanya ulun pian kadang-kadang itu bang berbahasa Indonesia tuh supaya nang di luar dapat jua manfaatnya. Mun kayak ini nah ada jatuh komenan tuh napa jersidin jer bahasa Banjarnya nah apa kata beliau bingung orang indawan cari di Google aku ada tahu juga Google indawan itu apa kan gitu. Kalau mbah itu pulang tulul amal kan apa namanya mahabbatud dunia karena cinta bakawan lawan orang yang cinta akhirat. Lihat Syekh Saman adalah diberi bantalnya dah pun mun kita kada bebantal kada guring. Nah kan mun kita bahasanya gini mun kada nyaman kada hendak makan, mun orang apa adanya. Nyaman orang hidup apa adanya, bujuran atau nyaman.
Nya ada orang nang kada kawah hidup tuh makan tuh harus nang kayak ini, harus nang kayak ini di restoran ini. Mun kita ada nasi bakas gen karak gen dimakan. Kada apa-apa ya. Hidup tuh simpel, nyaman, kada harus. Coba apa adanya aja. Ulun pernah menyampaikan salah satu, ulun jurung ketujuh apa? Pokoknya apa adanya pang dah. Apa ini kayak ini pang sorang kayak ini pang mau kayak apa lagi? Dipaksakan lah. Kalau pernah sakit kepala subalah benar ya dipaksakan. Santai jadi kayak ini pang sudah. Nah, itu tuh. Lihat Syekh Samad. Melihat orang tuanya aja berpakaian. Kada haram kada, cuma dibenci oleh Allah. Dan itu maratibnya pulang luar biasa. Ditegur dengan penuh lemah lembut. Bakawan lawan orang akhirat. Makanya kita nelah bakawan lawan orang dunia. Asa sedikit bener bisi harta. Taparak lawan orang akhirat. Asa sedikit bener bisi amal. Kayak apa yuk? Bingung. Takawan lawan orang ahli dunia. Wah sedikitnya hartaku. Makanya ujar Syekh Saman, alaikum bisuhbatil fuqara'i wal masakin wa mulazamatihim. Nah, kita bacakan berdulu nih. Banyaki bakawan lawan orang fakir dan miskin. Bakawan tuh nang di bawah level dari kita. Kenapa? Menimbulkan zuhdan fid dunia wa raghbatan fil akhirah. Menimbulkan kada cinta dunia dan menimbulkan semangat mengejar akhirat. Oh, aku bergaji 1.500.000 sebulan, syukur. Tuh nyata tidak 1 juta aja. Aku 500 lebihan. Nang 1 juta pulang syukur, alhamdulillah. Tuh 7,5 aja. Nang 7,5 pulang memandang ke bawah syukur alhamdulillah 500 aja. Nang 500 syukur 2,5. Nang 2,5 syukur 100.000 sebulan. Nang 100.000 syukur 10.000 sebulan. Musim haul nih benar himung sidin haul di mana-mana makan. Hidupnya di situ bang lamak-lamak di haul aja. Allahu akbar. Nang 10.000 pulang, bersyukur pulang, syukurnya tuh kada singgawian. Nang kada singgawian, syukur juga, syukur hidup. Ayo, nang mati bang. Alhamdulillah. Lalu selama kita mau memandang kepada orang yang di bawah dari kita dari segi dunia, maka akan timbul rasa syukur kepada Allah. Nang garing mintu juga. Ini kan ada rumah sakit kalau nih Pak Haji di sini. Nang garing, mun memandang seorang garing, aduh, memandang seorang, coba pandang lagi ada nang lebih banget pada seorang. Kenanakan wah ini ulun masya Allah rasa kayak pakai hati. Umur 3 bulan bocor jantung, hanya 3 bulan. Ada nang ini, ada nang itu. Jadi nang ini pulang melihat, alhamdulillah ada nang banget lagi pada neto. Pokoknya mun selama mau memandang kepada yang lebih di bawah dari sorong timbul tuh rasa syukur alhamdulillah. Tapi mun memandang yang lebah iya Jepang 1.500.000 mandang kepada 2 juta, 2 juta mandang kepada 2,5 juta, 2,5 juta mandang kepada 3 juta. Pabila hendak bersyukurnya. Bibinian mintu jua jangan melihati gaji laki orang. Mbah ini kan amun ibu negara damai di rumah, kepala negara nih damai juga. Lalu kada tapi ketujuh duduk di pos jadinya duduk di rumah aja. Kenapa? Ibu negara damai. Ini ibu negara umat. Tuh lihat laki orang. Kendaraan pulang ditukarnya seorang kenapa sapida katanya sapida. Ay jangan laki ambil hikmahnya aja. Oh nang laki ini juga. Ikam jaka kendaraan bisa kada bengkot lagi lawan aku. Karena kita bersapida. Ragapan pisit karena kalau pina tegugur han basa pida toh han jer laki ambil hikmahnya aja hikmah nang apakah jer pulang tapi itu pang pulanglah berpasang-pasangan tapi nangaran laki sabar nggih tapi bini itu nak jadi ibu negara di rumah harus paham syukur makasih banyak lakilah nah ini aja kok sian nang laki datang ke rumah, datang begawi hari Sabtu gajian. Nggatar bawa duit.
Nah pucat sudah, kepala dingin. Jaranang bini, kenapa abahnya? Aku ini aja dapat gajian lah hari ini semingguan. Uma masya Allah mencium ke tangan laki. Uma, kasihan pian abahnya lah kasar tangan. Gara-gara memberi nafkah ke tangan meskipun kasar tapi tangan ini mulia di sisi Allah. Wah, nang laki ampih bepaluhan. Bujuran, asa kadada lagi sudah rasa lapar aja hilang. Nah, ini gen abahnya cukup benar gesan kita. Insya Allah cukup. Ulun mencukup-cukupakan aja kada papa, mencium ke duit, mbah itu pulang mengulahkan ke banyu lawan laki. Masya Allah laki tenang, pikiran nyaman, lain sebagainya, hati tenang, beribadah nyaman. Cobakan datang ke rumah, cangang lawan laki, merangut sudah, merangut bibai dalam hati, ini hilangnya ya semua. Laki ini jadi hilang kayak ini karena becari gesan pian, menafkahi pian lawan anak-anak pian. Jangan memandang warna kulitnya tapi pandang tanggung jawabnya. Kisah mbah tanggung jawabnya kayak apa? Inya nih jadi warna kulit kayak hendak kayak jua putih kayak orang berasih coronong nang kayak orang, tapi kayak apa pang dasar gawian seorang nang kayak ini sudah itu pun tanda tanggung jawab inya. Cangang kayak ini. Nah jangan lagi menggetar bawa duit. Paluhan. Berapa? Umah cenang laki. Sini Jaka. Semingguan iwa karingnya kita. Ya Allah. Iya nang laki itu di pos tau ngot. Bedung. Becatur. Napa di rumah kada damai. Kayak apa hendak menciptakan baiti jannati sedangkan bini nang kayak itu. Kan rumahku surgaku, nangaran surga tuh tenang, kedamaian, kebahagiaan. Nah inilah ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Ini kuncinya, maka amjar Nabi cari nang agamanya bagus. Lalu mau ya nang para raya haji tuh sian nang laki berkeliling mencari kupon. Kupon kasihan di sini dapat situ dapat, nah ke situ kemari mencari kupon demi membahagiakan sang istri, tapi istrinya di rumah. Apa balasannya dari usaha tersebut? Jangan lihat nominalnya tapi lihat pengorbanannya. Jangan lihat nominalnya bujur sedikit tapi pengorbanannya. Ayo tulak jam 8 bulik jam 5, makan seadanya, subhanallah. Seorang di rumah nang apa? Tapi lihat pengorbanannya. Ketika kita melihat pengorbanannya, tidak melihat nominalnya, maka akan ada kalimat penghargaan kepada orang yang memberikan kepada kita. Ketika Allah memberi kepada kita, jangan lihat pemberiannya, tapi lihat perhatian dari Allah. Makasih Tuhan. Ada apa-apa sedikit, cuma pengorbanannya itu nah. Allah. Tapih sidin buruk benar dipakai sidin, tapi sidin himong. Kenapa kayak mah ini sidin tapih penuh dengan sejarah? Kenapa? Ini arwah biniku nang memberi, arwah sudah. Tapi sidin kada melihat bentuk dan barangnya, yang dilihat siapa yang memberinya. Kan itu toh. Ayo mudahan dan bagus saja toh seberataan. Nah kayak ini pang badadangar ada juga tatarang upi kira almarhum guru dahulu di sini belajaran palapai hati. Palapai itu palapai. Apa bahasa Indonesianya palapai itu yuk? Dilapai jadi apa yuk? Apa yuk bahasa Indonesia yuk? Hah? Sisiraman. Nah, siapa sisiraman itu? Ya ada juga sedikit lah apa ngadem. Maaf, ada juga sedikit ngadem, ada hati alhamdulillah damai. Amin tuh juga bini di rumah. Maka amun ya ke majelis itu mun kawa bini pun dibawai jadinya mendengar. Nang kayak ini kah? Nang kayak ini kah? Nah, itu.
Apa ajaran Nabi tadi? Al-wail liman hurima khaira ayyamil ashar. Alaikum, terus ajaran Nabi apa? Bisaumit tasi' khassah. Kalian jaga puasa di hari ke-9 secara khusus, hari Arafah. Insyaallah Selasa kaina sedikit aja disinggung-singgung masalah hari Arafah. Fa inna fihi minal khairat aktsar min ayyuhsiyahal adun. Di hari Arafah itu kebaikannya begitu melimpah, tidak bisa dihitung siapapun yang mencoba menghitung kemuliaan hari Arafah. Allah, banyak bakawan lawan orang nang anu jar saya samman alaikum bi suhbatil fuqara wal masakin wa mulazamatihim. Banyak bakawan buhannya itu nya damayam hati. Syukur. Amun bakawan lawan orang nang di atas pada sorong bah daur bulik ke rumah merangut tuh bercincin pulang tuh ini pulang tuh pup apabila bersyukurnya sebutin jajar Imam Syafi'i kunci hidup bahagia jangan banyak kehendak itu aja amittu matami'i fa arahtu nafsi itu kata-kata beliau. Kada lagi kehendak ini itu inya kebanyakan kehendak nangaran hamba hanya bisa berkehendak dan yang terjadi hanya kehendak Allah. Ketika kita berkehendak hanya sekedar berkehendak, tapi harus kita yakin semua yang terjadi kehendak Allah. Mun kadaka itu seberapa kencang kehendak kita, sekedar itulah sakit hati yang kita dapatkan ketika kita tidak mendapatkan apa yang kita harapkan. Allah. Itu tah. Wa in kana lahu fi tarkihi alfu udhrin, meskipun inya mempunyai di dalam meninggalkan itu 1000 uzur tetap hatta ya'lama sampai dia mengetahui anna tarkahu ahabbu ilallahi min fi'lihi. Sampai inya mengetahui bahwa meninggalkan itu lebih dicintai dari oleh Allah dari mengerjakannya, sampainya tahu. Munnya ada tahunya ada hendak tetap digawinya. Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahr di Ghurfah kayak apa Sidin? Kering merap dingin. Sidin itu terkenal orang yang sajadu khalwatihi. Sajadu khalwatihi, orang yang selalu sujud di kesendiriannya, malam ibadahnya luar biasa. Habib Hasan bin Shalih Al-Bahr garing 10 lapis selimut merap dingin, kerasaan panasnya dari lapisan yang ke-10. Langsung Sidin buka selimut itu, ya nafsusu, wahai nafsu nang jahat, jangan ikam perdaya aku sampai aku ketinggalan tahajud. Bangun Sidin wudu, dipaksa Sidin sumbahyang seperti orang nang sigar, tuntung sumbahyang rabah pulang berselimut pulang. Iman aja nang menguatkan tuh. Makanya pentingnya kita meminta iman. Wa hadza aqallu ma yattafiqu, dan ini paling minimal seperkara nang ada. Walidzalika, karena demikian itu, tahammalal kummal min ahlillah ala fi'li ma yuqarribuhum ila Allahi umuran ta'jazu an hamlihal jibalur rawasi. Dari karena itu luar biasa. Ini mungkin nang hadir di sini pernah taparak lawan tuan guru ini itu, coba dengar jersin. Walidzalik, dari karena itu, tahammalal kummal, orang yang mempunyai iman sempurna, tahammal, mampu menanggung beban. Dari ahlillah, orang-orang yang dekat dengan Allah, ala fi'li ma yuqarribuhum ilallah, di dalam mengerjakan perkara yang mendekatkan mereka kepada Allah, umuran, beberapa perkara, ta'juzu an hamliha al-jibalur rawasi, yang bahkan al-jibalur rawasi, gunung-gunung yang kokoh pun tidak mampu untuk menanggung beban tersebut. Kada kawa. Maka Sidin kawa luar biasa. Apa tadi nang mengawakan? Iman. Itu aja.
Wa amma man dha'ufa imanuhu wa qalla yaqinuhu, adapun orang nang lemah imannya dan minim keyakinannya, wa qasurat ma'rifatuhu billah, dan sangat sedikit pengenalannya dengan Allah, fala ya'ulu fi tarki maftaradahu Allahu alaihi illa ala suqutil haraj. Bahwasanya orang tersebut yang lemah imannya, minim keyakinannya, dangkal ma'rifatnya, maka tidak peduli di dalam meninggalkan perkara yang diwajibkan oleh Allah atasnya, melainkan atas menggugurkan kewajiban sahaja. Itu aja. Lihat orang sembahyang, pertemuan sebelumnya pernah ulun ceritakan. Lihat orang sembahyang aja martabatnya lain-lain. Ada nang sembahyang konsisten dengan sunnah, ada yang sembahyang hanya sekedar menggugurkan kewajiban, lain-lain. Tergantung keimanannya. Maka dari karenanya lihat yang diseru, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Berataan ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina, ya ayyuhal, ala maratib. Tergantung martabat masing-masing. Walikullin darajat mimma amilu, walikullin darajatum mimma amilu. Setiap orang itu derajat sesuai derajat masing-masing dari apa yang mereka perbuat. Waliyuwaffiyahum a'malahum, untuk menyempurnakan, memberikan balasan yang sempurna terhadap amal mereka. Wahum la yudhlamun, sedangkan mereka tidak dizalimi. Mudahanlah kita termasuk orang yang beriman insyaallah, amin ya rabbal alamin. Faslun, kemudian fasal yang berikutnya, wa alaika bihamli kulli man laka alaihi wilayah, dan lazimkanlah atas engkau untuk mendorong, memerintahkan setiap orang yang bagi engkau atasnya itu kekuasaan. Siapa? Min waladin, kayak anak, wa zaujatin, bini, wa mamlukin, hamba sahaya, mun wahini ia karyawan. Kada ada lagi hamba sahaya nang pina irip-irip karyawan, tapi lain hamba, lain budak. Artinya kan orang nang di dalam tanggungan kita, mbah inya dalam sebulan kita nang menggaji. Itu tah. Nah, apa wajib bagi setiap orang yang mempunyai sebuah kekuasaan untuk mendorong mereka dalam apa? Ala fi'lis shalah, atas mengerjakan salat. Anak suruh sembahyang, bini suruh sembahyang, karyawan suruh sembahyang, kepala kontraktor, buruh suruh sembahyang. Allahu akbar zuhur, ayo bismillah istirahat, bayang. Sudah disuruh kada sembahyang juga, lepas kewajiban kita. Anak, bini jangan kada diabuti. Abuti masalah sembahyang. Sudah sembahyang kada? Sampai Rasul mengatakan 7 tahun lah jadi sembahyang. 10 tahun berani meninggalkan sembahyang, pukul. Tapi pukulan nang kada mematahkan tulang. Ini ditumbuk pakai galam. Allah, makanya am dibawa anak ke pengajian, ada aja berkahnya. Anak tuh dibawa ke pengajian, ada berkahnya. Berkah tuh kadang nang cap langsung, nang kayak gabin dirandam langsung nang anu pangkada. Kaina ada aja puahnya. Malam-malam baca maulid, ada dibawa, masya Allah, luar biasa. Mudahan kitalah Banjarmasin ini aman, karena nang terpengaruh dengan ini itu dan lain sebagainya. Pokoknya apa manhaj guru kita imsi alaih. Udah jangan pina dengar kanan kiri mau dosa. Akidah guru-guru kita ahlus sunnah wal jamaah. Akidah ahlus sunnah wal jamaah terdiri dengan 2 pilar. Pilar pertama mahabbat ahlul bait, cinta dengan keluarga Nabi Muhammad. Pilar yang kedua mahabbatus sahabah,
Hada aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada orang yang mengatasnamakan aqidah Ahlus Sunnati wal Jamaah, tapi dia hanya membawa cinta kepada Ahlul Bait, tapi membenci kepada para sahabat Nabi. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mengatasnamakan ini itu cinta dengan Ahlul Bait, tapi mereka melaknat Aisyah, melaknat Abu Bakar, melaknat Umar, melaknat Utsman. Yang hanya mereka usung adalah Ali bin Abi Thalib. Hada laysat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hati-hati, bil khusus pemuda-pemuda dalam mencari pendidikan dan lain, hati-hati dengan ajaran semacam itu. Oh, pernah ini Sayyidina Khalid dengan Sayyidina Umar terjadi dalam suatu peperangan. Wa ma jara bainas sahabati naskutu, kata Imam Ibn Ruslan dalam Zubatnya. Apapun yang terjadi antar para sahabat di era mereka yang kita ketahui ceritanya saat ini, naskut, diam. Udah, mereka telah mendapatkan sebuah kemuliaan, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Sudah selesai. Dan hati mereka itu bersih, tidak seperti kita memendam dendam. Dan tidak mungkin dikatakan Ahlus Sunnati wal Jamaah mereka yang hanya mengagungkan sahabat tapi membenci para Ahlul Bait. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dengan dua pilar itu didasari dengan dua pondasi, dalil akli dan dalil naqli. Al-Quran wal hadis. Nah, ini wajib, di samping kita wajib memberi nafkah, wajib memberikan ini itu lain sebagainya, ini lagi yang wajib. Fi'lus shalah, telepon bini, udahkah sembahyang? Telepon anak makaam, nyokolahkan anak di pondok. Kada harus inya itu jadi ulama, kada harus. Ini kan tahun ajaran nih. Kada harus nyokolahkan anak, mengantar anak ke pondok pesantren. Kada harus inya jadi ulama, kada harus. Dan jangan menuntut inya jadi ulama. Kalau pang nyokolahkan anak-anak lah, jangan bulik mun kada jadi ulama. Oma. Iya nang paget tali kopleng teh ya neta. Oma kayak apa dituntut? Jangan, biarkan inya. Tujuan orang tua menyekolahkan anak ke pesantren, pertama konsisten dalam sholat. Hidup apa adanya, karena yang namanya di pesantren kadang kayak di rumah. Di rumah apa aja ada, di pesantren kita harus mengikuti aturan di sana. Makan apa adanya, harus mendidik mereka hidup apa adanya. Tilam seadanya, belajar bergaul dalam seasrama. Ini kada seasrama anak tahwal pindah pulang, tahwal pulang pindah pulang. Papa bila kada dengan samanya, Pang. Ini di sini nang kayak ini, kelakuannya kayak ini. Ini hanya 30 aja seasrama nang kayak ini. Kayak apa orang banyak masyarakat lain-lain nah. Dilajarinya untuk menghadap orang nang kayak apa. Ini ada penyinggungan, ini pahapakan, ini peracuan, ini pemintaan, ini engken, ini pahamakan pak iyanya mun dihapaki orang perajuan. Nah, ada juga nang kayak itu. Mahapaki orang rajanya tapi mun dihapaki orang maraju. Kan macam-macam. Ini pembulian, ini biarkan dia. Biarkan. Jangan dituntut ini, yang penting belajar. Ikuti aturan, selesai. Kenapa? Tujuan kita sembahyang dulu Pak Ai, nyatanya di pondok ini pasti terjaga. Kita sudah kada kawa abut begawi, belum lagi berdua laki bini begawi, anak kayak apa? Kada terperhatiakan lagi sembahyangnya. Yang kita perhatiakan hanya urusan dunianya, akhiratnya kada kita perhatiakan. Jangan sakit hati mun sudah inya dewasa mengecewakan kepada kita. Ini jadinya nih. Nang penting inya paham dulu ilmu agama. Kada gesan orang lain kada apa-apa, paling minim gesan diri inya sorong. Itu aja dulu. Tahu mana nang wajib, mana nang haram, mana nang sunnah, mana nang makruh, mana nang mubah, mana nang disukai Allah, mana nang kada disukai Allah. Itu barang dulu. Masalah inya kena jadi apa kada jadi masalah. Mun pengusahanya punya ilmu pengetahuan agama, lihat ha, mubarak orangnya, diberikan keberkahan. Paham menggunakan harta nikah mana? Kenapa? Karena inya pernah memondok.
duduk di kursi pemerintahan karena inya pondokan, inya jaga, inya paham batasan-batasan yang kada boleh dilanggar, inya paham bagaimana memakmurkan orang lain, inya paham bagaimana janji-janji yang harus ditepati, bukan janji belaka, apalagi PHP. Jadi apa aja karena ilmu modalnya. Kada mau ninggalakan, hendak jadi apakah? Makanya amjurun jinon buhan kanakan pondok ikam nalah keluar di sini 10 tahun 20 tahun akan datang kada jadi masalah, kada harus jadi ningki ini seberataan, tapi karenanya ini jadi bos ini jadi ini jadi ini. Jangan pernah memandang rendah profesi kita, status kita, tapi yang menjadikan orang mulia takwanya kepada Allah, karena disekolahkan di pondok agar mengerti mana yang disukai dan mana yang dicintai oleh Allah, mana batasan-batasan agama. Bah pian ayuh kada apa-apa lagi sudah mun anak to tahu ilmu agama, kada beganangan lagi ditinggalkan. Ingat tahu sudah ilmu agama, hendak jadi nangapakah. Kenapa? Karena ilmu agama yang akan menggiringinya ke jalan yang diridhai Allah. Kita sudah kada kau mendidik abut begawi mencariakan dunianya, ayo arahkan. Tak. Jadi pengusaha alhamdulillah, tapi pengusaha yang mempunyai ilmu pengetahuan agama, bisa bebacaan, fasih bacaan, jadi imam kawa, pengusaha ya, jadi anggota, jadi ini dan lain sebagainya, kada jadi masalah. Itulah cita-citanya, kada harus. Fa inim tana'a ahadun min haula'i min fi'liha. Bini juga menyekolahkan anak di pondok ini perlu perjuangan. Ya Allah, melihatinya ini itu lain sebagainya. Sakit kepala aja dibisai pamulaan toh. Pamulaan kayak itu dulu dibisai dibesarkan hatinya. Anak-anak masuk pondok dihapak. Bapak itu masuk pondok je, abah pedagang, kai pedagang, dato maklar tanah. Di mana turunannya ulama kita ini? Di mana? Kada ada urat ulama. Jadi orang berilmu tuh harus ada uratnya kah? Nah kayak tukang urut kada ada uratnya. Al innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu didapat bukan karena faktor keturunan, tapi karena faktor kemauan dan kesungguhan di dalam belajar untuk mengkaji ilmu pengetahuan agama. Jangan dipatahkan. Kemana? Pondok bagus, abah mendukung, bagus benar. Pokoknya kamu jangan mikirkan duit infak, jangan dipikirkan. Pokoknya tahu ada aja. Kuitan mencariakan, cari nang halal, antari anak nang halal, berjuang doa. Subhanallah, lihat anak kena kayak apa, menggembirakan, jadi penyejuk hati. Ya Allah, ini sekalinya. Bujur aja pang no, malam pertama, seminggu pertama, 10 hari pertama kata pikaruan guring, nang saya kata pikaruan bangun guring aja. Allah. Bahpian kada nyaman di pondok, kena gatalan, kena ini itu sudah jadi apa jurang tuh apa sesuatu yang lumrah di pondok. Ini kada anak gatalan abut, apa ini pondok pesantren kada menjaga kebersihan. Oh ma, ini kuitan kada paham pondokan ya kayak ini. Sudahnya nang gatalan, kacacar, karumut, tilasan bergantian bersamaan tuh biasa. Seikung karena sangkodi, sangkoberataan karena itu sudah kan jadi cerita indah di 20 tahun yang akan datang. Ingat Nina, Bari bilang tilasan bilang ada bisi nenek. Jadi cerita indah ketika kita bertemu. Sesukses apapun engkau di masa tua, jangan pernah melupakan kenangan indah dengan sahabat ketika di pondok pesantren. Wah, pernah ini sikat gigi bergantian. Baju bilang nang itu jadi cerita. Ini menurang kada paham pondok hendak ini mun pian hendak nyaman, bangun pondok sorongonon, bangun bentuk kurikulum sorongonon, didik sorongonon, selesai. Oh my, lihat ya orang ini nang hadir di sini ada nang pernah di pondok dulu, keingatan nih ilajar. Tapi lihat, maaflah, biar inya di pondok dulu kada pernah ranking, suruh baca doa selamat bisa.
Bisa. Masalah menggitir tuh nomor uncetnya itu ada Bapak. Pokoknya bisa dulu. Suruh jadi imam paham. Di penderi ini paham. Subhanallah. Melihat kitab Bahari, ada aja barakahnya. Ini kada ya Allah. 3 hari masuk pondok ampe. Guru ya makanannya kada cocok. Kayak itu wae. Iwak karing aja. Kayak apa iwak karing aja. Kayak itu wae. Kena pulang jangan engken di pondok. Mun engken kada dikawani orang, meramuk mi dalam kalambu di bawah bantal pulang kerekek. Supaya kadang-kadang ngaran kawan kayak apa kisahnya. Jangan rame makan sama-sama. Kayak itu Pak. Perlu diberikan masukan, perlu dinasihati, perlu dibesarkan hatinya supaya tahan di pondok. Mun sudah tahan di pondok, masya Allah. Aja kena anak jadi nang apakah serah aja. Abah kada menuntut apa-apa, cari jati diri ikam sorangan. Nang penting apapun statusmu, jadilah orang yang bermanfaat bagi muslim lainnya. Selesai. Karena Rasul mengatakan khairun nas anfa'uhum linnas. Selesai. Ada ngalih kada. Allah, mbah nak kayak Syekh Saman tah. Mulai belum balik sudah dididik oleh Abah Sidin nuntut ilmu lawan tuan guru. Fikih dikuasai, kayak apa cara menyembah Allah, tasawufnya, tauhidnya. Mulai sebelum balik sudah paham kayak apa menuntut ilmu. Luar biasa. Iya nang jadinya suluknya nang kayak apa, iya nang jadinya tariqah Sidin, kemudian zikir Sidin quduwan wa asyiyah, kayak apa wasiat orang wali toh bawasiat lawan kita tuh Sidin sudah menjalani berataan. Apa di antara wasiat Tuan Syekh Saman? 5 waktu berjamaah jangan ditinggal. Tuh kunci tuh istighfar jar Sidin, lazimkan istighfar, qiraatul Quran, wassalah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfar, baca Al-Quran, solawat, tuh wasiat Sidin. Ini nang kita jalanakan. Hamun hal ehwal Sidin paham dah kita nang kayak apa, pengasih penyayang, orangnya selalu mengakalkan daripada zikrullah, orangnya nuntut ilmu, kancang kayak apa Sidin. Istiqomahnya seperti apa, wasiat Sidin pulang. Mun masalah karomat tuh dudi kada pantas benar bagi seorang murid beramal tujuannya karomat tuh kada bagus. Buka dalam kitab Adab Sulukil Murid Imam Haddad. Kada. Lain itu tujuan beribadah. Maksudnya itu bakaramat. Sidin bakaramat lain tujuan Sidin itu. Diberi Allah Ta'ala. Sidin lain itu tujuannya. Kita nampayakan karamat po. Tuh. Terbuka lawang tuh. Tunjuk mati lampu bini mengatek di dalam mati lampu kayak itu. Nah apa itu lain karomat nang bujur istiqomah itu nah. Mudahanlah kita kawa istiqomah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Thumma istaqamu, kemudian mereka itu istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, ketika mereka wafat turun malaikat. Apa kata malaikat? Alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. La ilaha illallah. Ujar malaikat, jangan takut, jangan sedih. Ayo, kami istiqomah, anak-anak kami ayo. 3 kabar gembira malaikat membawakan ketika sakaratul maut, dalam kubur, ketika hari kebangkitan. 3. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah
turun malaikat. Kan maka ada gampangan anak mati, ninggalakan bini, anak bini ninggalakan laki, anak kayak apa anak aja. Selama ikam soleh, selama ikam solehah, selama ikam istiqamah, jangan takutan. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Surga. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Hanya nih ada ulun melihat pian orang abahnya dahulu soleh. Beberapa hari yang lalu abahnya dahulu soleh, tokoh di kampung, meninggal ketika anaknya 2 tahun di pondok pesantren. Ulun ini memikirkan sidin bisa anak sikungannya lelakian, yang lain binian. Ini harus ada nang mewaris ilmu sidin nenek. Siapa nang mewarisnya? Yakin japak mau kada taka anak taka cucu mau taka buyut. Pokoknya ada penting dalam, nah itu aja. Karena kesolehan orang tua pasti akan didapatkan keberkahan oleh keturunannya. Dari mana jar itu? Itu Quran madahkan. Dalam surah Kahfi itu. Nabi Khidir nah bujurakan dinding nang hendak rabah. Wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shalihan. Ujian Nabi Musa kenapa dibaiki? Bukannya jangan ada kon beri kita makan. Hadza firaqu baini wa bainik. Sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati' alaihi sabra. Amma as-safinah wa amma al-ghulam yang terakhir wa amma al-jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzul lahumā wa kana abuhuma salihah. Ternyata ulama tafsir mengatakan abuhuma bukan abahnya yang menjadi sebab inya lahir di dunia, tapi abuhuma itu adalah jidnya yang ketujuh. Di atas abah, kai, datu, abah datu, kai datu, datunya datu, abah datunya datu. Nah, ngarannya kasih. Ini soleh orangnya masih dipeliharakan oleh Allah, turunannya yang ketujuh masih merasakan kesolehannya. Ulun pikirkan Pak, maka hendak ampihnya semalam sekolah ini itu karena abah sudah kada ada lagi. Siapa yang membiayai dan sebagainya? Ulun perhatikan, ternyata pas perpisahan, subhanallah dapat beasiswa dari yayasan pondok pesantren tersebut. Luar biasa. Pinter orangnya, dapat beasiswa sekolah ke luar negeri. Subhanallah, kesolehan orang tua tidak akan pernah disia-siakan Allah. Innallaha la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Dalam ayat yang lain, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Dapat beasiswa, subhanallah. Julun kaini caranya Allah nah maanuakan. Mbah mun dilihat dari keluarganya kada kawa bisa. Kaini caranya Allah Ta'ala. Pokoknya ya tadi kada mungkin kita itu dimudahkan berdoa kecuali Allah hendak mengabulkan. Cara Allah hendak mengabulkan doa kita, hayya alanal asbab, disiapkan sebabnya. Ya berdoa, ya berkumpul malam kena berdoa, hendak ngabulkan doa kita. Kada mungkin bang. Man tawajjah nahwa babik ma raja' min dzaka khaib. Man tawajjah nahwa babik ما رجع من ذاك خائب اغفر ذنب عبد قد أتى نحوك تائب. Siapa yang datang dari pintumu wahai Rasulullah kada sia-sia. Syekh Saman tadi bang minta juga kenapa? Ini pewaris Nabi, kummal khutbu kullil aqtab. Karena mereka para ulama, para aulia, miftah, anak kunci untuk membuka rahmat Allah.
Jam berapa sudah? Kalau pindah salapar dulu aja. Sadang dah pindah hendak bersiap-siap gitu ya kalau dulu 45 menit lagi dari maghrib tuh sadang Kena pulang kita sambung pindah hayal hari ini ulun tarela nah. Dikit benar baca kitab nasa halaman kada. Dah kawai. Nah pengitu aja. Kada lalu dibaca kitab aja. Kenapa garang pian bore benar? Fa in imtana ahadun min haula'i min fi'liha fa 'alaika biwa'dhihi wa takhwifihi. Wajib kita menasihati dan menakut-nakutinya tadi itu mengancamnya. Fa in tamarrada kena pulang kita sambung. Mudahan kita berataan panjang umur, sehat afiah. Mudahan kita seberataan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim ومعافاة من الفتن يا رب فارفعنا آمين واهدنا الحسنى بحرمتهم في طريقتهم ومعافاة من فهم القوم الذين هدوا وبفضل الله قد سعدوا ولغير ما قصدوا ومع القرآن في قرني رب فعنا ببركتهم ودنا الحسنى بحرمتهم آمين طريقتهم ومعافاة أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فالذكري شبهوا بالأنجم الزهري مثل ما قد جاء في السنن رب فانفعنا آمين واهدنا الحسنى وأمتنا في طريقتهم من الفتن أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله من يا الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجمع المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة بركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها نقدم إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات
صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين وعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم خصوصا المرحوم شيخنا كي حجي مختار بن كي حجي سلاما ثم إلى أرواح من ضاجه وقربه من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع قراباتنا وجميع أموات المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار برحمتك يا عزيز يا غفار ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تأمبون تمام تحلل من ترضى تقبل الله منكم